Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. 42 елны март аенда фронтка ебәрҙеләр шуннан. 42 елны март аенда бар керҙем һуғышҡа. Ленинград фронтына. Ленинградны фашистлар кругом чорнап алғандар ине. Мин шул Ленинградта 3 ай буйы, әй, 3 йыл буйы Ленинград фронтында Ленинградны нитте обороналадыҡ инде беҙ. Фашистларны кертмәнек Ленинградҡа. Шуннан һуғыш бөткәс, 45 йылның 44 йылны бит оборонадан фашистларны ҡыуып ебәргәс, беҙ наступать итә башланыҡ инде. Нигә? Балтыйҡ буйы ниҙәренә, хөкүмәт беҙҙең союзный республикалар Эстониягә, аннан Латвиягә, Эстонияне азат итергә барҙыҡ. Аннан Латвиягә, ана шул урындарҙа һуғыш барҙы. Шуннан һуғыш аҙағында Литва ерендә һуғыш бөттө. Һуғыш бөттө Литва ерендә. 45 йылның шул 8 майында һуғыш бөттө. 9 майҙа иғлан иттеләр инде һуғышның бөтөүе турында. Һуғыш бөтһә лә әле беҙҙе ҡайтарманылар әле, хеҙмәт иттек армияла. Һуғыш йылдарындағы иң иҫтә ҡалған ваҡиға тураһында һөйләп ебәрең әле. Бер ваҡытны наступать иткәндә боҙ өҫтөндә ҡыш көнө Ленинградта Нева йылғаһында наступать иткәндә боҙ ватылды. Түҙмәне инде көс баҫымға. Боҙ ватылғас, һыу бәрә башланы, шунан шул һыуға боҙға йәбешеп кенә ҡалдым, мин китә инем боҙ аҫтына. Аяҡларым өшөдө, һыу һалҡын һыу бәрҙе бит инде минән. Унан сирләп яттым больницала бер нисә ай. Аннан ҡолағым ишетмәй, ҡолаҡ тондо. Бомба шартланы ла ҡолаҡ тондо. Ҡолаҡ шартлаш, больницала яттым бер нисә ай. Контузия тип атайҙар инде быны. Бына шуңа күрә ҡолағым бик насар ишетте. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.